angka panganten. Oh. Dohot angka namboruna. Namboru. Baju na hombar tusi. I do. Oh, Pak. Dengarkan ceritaku. Jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menari, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Maka yang ada hanya cinta. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Bahkan di relung hatiku, yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan ceritaku, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Maka di relung hatiku yang ada cintamu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Bahkan di relung hatiku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan ceritamu, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Laho mambaen ende sada lagu tu pengantin. Dan santabi do di Mandok ini tangitang kita dua ini. Tarlumobi ma tong ianakhon. Apalagi ma boru nang muli. Asa hot gabe matua. Tumpahon ni Amanta Debata. Di toru do panggomgoman. Badanmuna na so jadi sirang, tondimuna ma. Jadi laho pinasahat ma songon tumpak nami sian PBB tu bona suhut. Hata na matua do na mandokkon, sititik sigompa hodong les ni ruma. Otik na so sadia tumpak na boi pinasahat sian Pemuda Batak Bersatu. Amanta Debata do na manggohi. Amang parmusik nami, asa dipasahat hami songon tumpak nami tu rekan juang nami, baen ma musik na hombar tusi. Pas manguak amang, jala tamba bisuk ma hamu laho mandalanhon organisasi Pemuda Batak Bersatu on, tu tingki na naeng ro. Antong saluhutna naung pinasahatmuna, dalan ni las ni rohamuna mangurupi hami hasuhuton on, mauliate ma angka raja nami, dongan nami. Saluhutna i dipatupa hamu ala ni angka holong do i. Ala ni ma hami pe martangiang ma tu Tuhan, anggiat ma di hamu saluhutna dongan nami Pemuda Batak Bersatu, lam sada ma kesatuanta on, di hamu pe lam bisuk ma. Jadi dohonon nami ma angka mauliate on saluhutna, asa arirang na marhalto, dolok na marrobean, horas hami hasuhuton na manjalo. Marlipat ganda ma di hamu angka las ni roha di hamu Pemuda Batak Bersatu na mangalean. Gabe ma jala horas, dos ma rohanta. Dos rohanta. Berita di topi ni robean. Horas ma hami na manjalo, asi ma roha ni Tuhan, sai tu tambana. Ima tutu, amang, ima tutu. Jadi tasimpul ma ate. Jadi ima parmusik nami. Alana simpul sian hami Pemuda Batak Bersatu. Tinaon mual tio dibaen tu panuhatan. Baen ma sitio-tio, las padomu ma tu hasahatan. Partingkian on ro ma hami pargellengonmuna. Ima na pasahathon juhut na tabo, na margoar na on, ima na nilotna paguring sipanganon. Ndada di parhiteanta di parsaoranta di masa tingki on, ima di na manjalo pasu-pasu ianakhon nami dohot boru ni raja i. Di sariada on pasahaton nami ma somba ni uhum nami. Taringot di marhite sipanganon manang juhut na tabo. Molo tuson on pe raja nami, gorgana di parjambaran on, manang sipanganon na dipasahat hami tu hamu. Ndang na tusi nami raja nami, manguhit nami parias nami. Tung on dope na boi tapatupa hami sian ompunmuna di bagasan sadari on. Molo songon i pe songon hata ni na matua ma sidohonon nami. Asa sititi ma sigompa, gunung ma las ni ruma. Otik so sadia raja nami na hupasahat hami on, Amanta Debata ma manggohi di hita saluhutna pasu-pasuna. Ima tutu. Jalan kita. Jalan kita. Jalan kita ma. Nga boha lompanta i? Nga piga lompanta i asa tapasahat i? Mansai las rohanta di bagasan sadari on. Sude do na las ni roha, tarlumobi na dongan. Ima na manjalo parbagason parpasangan saripeon. Sai balas joro ni Tuhanta marhite-hite na dongan. Siala ni i ro ma hami hula-hulamu, barasmu baba, sude pompar na tintin, boru dohot bere, angka hula-hula. Dohot angka arti Yesus Kristus. Boru hasian, sotung manarita badan dohot roha. Ala so ro angka na udan sian Pulo Jawa. Ala na baru mulak do tusi. Ala sisada tangiang do hami, sisada tangiang do nasida. Asa anggiat gabe keluarga bahagia, keluarga Saleumurang, nang keluarga Mangoloi Sipasi. Tarlumobi Mangoloi. Dison do hami saluhut bapatuam, angka ibotom, angka inang, angka ibotom. Diboan hami dison i tahan las. Asa anggiat ma tong las dalan, las ni pandiman. Di ho borungku dohot las dison dohot. Dengke siborungan. Asa tong hamu sadua tu tolu, sadua ma tu tolu. Sisada tangan, sisada roha, Ima tutu. Las dengke tio, manjalo dengke tio. Di tangiang nami, anggiat na tarpusat-pusat mangandalanhon keluargamuna gabe, dohot mangula angka siulaonmuna. Dapot ni Debata ma di hamu angka pasu-pasu. Ima tutu. Molo nangkok hamu tu dolok, dapotan ma tong angka pamanaroba. Tuat hamu tu toruga, dapotan ma angka buana. Las dengke sada. Pasahat be ho boru dohot ho. Mamungka parumatanggaon. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Leleng ma tong hita mangolu, tongtong ma diramoti. Ima tutu. Asa dohonon nami ma tong sidohonon ni situatua. Bulung ni jabi-jabi ma na tong tu bulung ni simarlas. Tung songon on pe na boi tarpasahat. Dengke simudurudur, dengke tio nang dengke sada. Debata ma na manggohi. Ima tutu raja nami. Pasahat ma tu hami. Ima sude. Ate, nga na sora ni angka di hamu raja ni amangboru nami. Nunga be raja nami. Sada hata ma hami sude ate. Olo. Dijalo hamu angka pasu-pasu angka na uli. Ari na lehet di bagasan sadari on, ima di na manjalo pamasumasuon hamu sian bagas joro ni Tuhanta i, pamasumasuon di parrumatanggaon. Ro do hami tulangmu Lumban Tobing na pasahathon dengke tu hami, ima dengke simudurudur, dengke tio jala dengke sahat. Tio ma tutu tu joloan on angka pansamotan di hamuna, Jala sai sahat ma tutu parmatanggamuna tu na denggan, sai unang ma tutu tongka ma panirangnirangon. Jala dengke sahat di angka pasupasu na dapotmuna sian bagas joro ni rohanta, tiop hamu ma i di bagasan rohamuna, jala hamu asa sahat ma na uli, sahat na denggan, sahat pasupasu ni Debata na naung dipasahatna tu hamu. Boti ma. Jala songon nidokkon ni situatua manoron nami, ingkon dengke na mokmok ma inna eme ni Sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, sai sahat ma hamu tu joloan on diparorot. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tinogu tu bontean ni Tigaras. Nunga be sahat tutu pasupasu na disalomuna sian bagas ni joro ni Tuhanta, sai sahat ma tutu hamu tu gabean jala horas-horas. Boti ma. Emma tutu, Tulang. Berengku, ro do ho nian tu jabu. Alai ndang jumpangmu ahu, ndang diulaki ho muse manjalaki ahu ro tu jabu da. Jala adong do punguanta di bagasan parrumatanggaon tu joloan on, masuki hamu punguanta. Dison do hami tong tulangmu, i ma marga Aritonang, dohot ho boru. Hami tong do hatahononku, sada do hami dohot bapa, jala sian sada haroroan, sada huta. Molo tung pe pulik-pulik hami haroronami tong, sian paradaton on do manang haroronami. Alani i ma dison hupasahat hami dengke na mokmok di atas ni indahan na las, dohot di atas ni pinggan na hot. Dalannami do martangiang tu Amanta Debata, asa pintaon ni ulaonta di bagasan sadari on antong, mokmok ma hamu borunami dohot berenami, dipasupasu Tuhanta tu angka tingki na naeng ro. Dohot indahan na las, dipasupasu Tuhanta tu angka tingki na naeng ro. Las pamatangmu, las nang roham, ditumpak asi dohot holong ni roha ni Tuhanta. Asa dohot di pinggan na hot, hot ma parsaulian gabe, hot parsaulian horas, ditumpak Tuhanta na basa i di hamu na dua, berenami dohot borunami. Asa dohonon ma tong songon nidok ni natuatua, asa tubuan laklak tong tubuan singkoru di atas ni tubuan bungabunga. Asi antong roha ni Amanta Debata, pintaon ni ulaon di sadari on, pasupasuon ni Tuhanta ma di hamu, situbu ni anak, situbu ni boru, tangkas donganmuna sahat tu na saur matua. Asa sahat solu sahat tinogu tu bontean. Hupasahat hami dengke na mokmok on, sahat hamu hagabe, sahat ma hamu tu parhorasan. Horas jala gabe. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di ari na uli, di bulan na denggan on, patupa ulaon hamu. I ma di anak dohot boru ni huria i na manjalo supa-supa dongan saripeon nangkaningan. Jala nunga dibohali amanta pandita, ingkon Debata do ojahan ni parrumatanggaon nasida. Alani i asa sude hita manengankon santun margogo nasida, asa gabe keluarga situtu sogot on. Keluarga na berbahagia, keluarga na mabiar tu Tuhan i. Alani i ma i ma haroro nami sonari, pangula ni huria dohot punguan ina. Alana inang dohot do hamu punguan ina mamodai di hurianta i. Alani i haloshon hamu ma di haroro nami. Molo pe songon on di haroro nami hurang singkop dilala rohamuna, Tuhan ma na pasingkophon i, na uli na denggan tu hamu. Di hamu suhut, ima omak tua Sipinondang, nang songon i pengantin. Ro do hami inang dison, ima atas nama huria, suang songon i atas nama punguan ina donganmu hami parari Kamis. Na dohot do hami marlas ni roha, ima di na manjalo pasupasu pardongansaripeon, ima ito niba, si Johan dohot eda niba. Jadi sian hami atas nama punguan ina, sahali nai hudok hami, selamat menempuh hidup baru ma di hamu na dua, selamat berbahagia. Nang pasti ke depan banyak tantangan. Molo nunga sohot, songon endenta i, ende nami na barusan, so sian haposoon, hot ma hamu di hatuaon. Artina, ndang na gabe senang-senang be. Alai adong do senangna, tergantung hamu na dua. Songon dia ma hamu menyikapi kesusahan i, songon dia caramuna menghadapi i, ujungna las ni roha ma, molo boi dos rohamuna. Jadi tamiang nami ma tong tu Amanta Debata, anggiat ma tibu hamu dililiti andormuna, jumpang angka na jinalahanmuna, kedua belah pihak sama-sama. Songon dia dibaen ito on tu halak omak tua on, songon i ma tong tu keluarga sian parboru. Nah, sekali lagi, atas nama punguan ina, selamat berbahagia. Doa nami ma tu hamuna, sai anggiat ma dipasupasu Tuhan pardongansaripeonmuna. Di hamu damang dainang na turut berpartisipasi, na mendukung hami, sai anggiat ma sai lam ditambai Tuhan ma di hita saluhutna angka pasupasu, tu angka ari na mangihut dope hita boi tongtong marlas ni roha. Mauliate, songon i ma hata sian hami atas nama punguan ina. Ala huria na masuk, arbab ma baen, arbab i baen, sasongon na i bab. Na so marlaok bota-bota. Ndang lupa iba di hata, jala ndang lolos nang di tona. Molo jinalo tu horriboru, on, ingoton ma tulang ni hela. Hinorhon i do rohami mandapothon hamu di hita na marhahamaranggi. Atik tung boha nuaeng, dohononku annon gabe hahangku hamu, anggingku do hamu, dohononku annon anggingku hamu, anna hahamuna do hami. Jadi hita, iba na hudokkon na marhahamaranggi do hita. Pinompar ni ompunta raja i, raja na sangap i, Raja Gukguk ate. Godang do dijalo hami tu horriborunta i. Hinorhon i do las rohanami apala di bagasan partingkian on. Asa mangido hami nian. Hanya tangkas huboto nuaeng sisada boru do hita disi. Nang so huhatahon huampehon tu hamu, kan sisada boru hita jelas. Alani di hamu haha parhundul nami. Asa tangiangkon hamu. Asa anggiat gabe jala horas on borunta on tu joloan ni ari on. Asa jolma na marbisuk on, jolma na marsangap ni on helanta on. Asa boi diparbudubudu, diulahon, i ma manogunogu ni on borunta. Alani otik so sadia na hupatupa hami on, las ma rohamuna di na manjalosa. Songon hata ni situatua dohonon, tintin na tinopa, hotang i do pangarahutna. Otik so sadia na hupatupa hami, i ma tu horriborunta i, las ma rohamuna di na manjalosa. Pasahat. I ma tutu, dalam. Jadi di hita na marhahamaranggi dohot dongan tubu nami na hudapot hami dison, dos ma rohanta amang laho mangalusi. Mauliate ma. Santabi ma jumolo hupasahat rohangku Di hamuna damang punguan ni Toga Aritonang na sian Duri. Alai marpangidoan ahu, on ma sian dalan nami martangiang tu Amanta Debata. Di boru nami on naeng mangkatai ahu dohot bapakkon. Bapa uda, on ma nidokna, ndang manjou daging dipadomu Debata tondinta. Ndang diboto ho na tubu ni haham on. Jadi na mangkatai on hita ompung doli, ndang haha ni manang anggi ni parhundul nami. Anggi nami kandung do hami. Molo partuturanta bapa uda, tangkas do hita masibotoan sian Huta Lontung. Tangkas do damang tubu di Huta Lontung, masibotoan do. Hami ma sian pomparan ni Ompu Niantar hahamuna. Dua nai ma anggi nami di Sorbi nami. Nunga dison dipasahat ho roha da. Tangkas do i husungkun borungku. Dung adong ro boaboana. Jadi do bapa uda ulaon i, alai boru Gukguk sian Lumban Duru. Ise di Lumban Duru? Ba, hurang tangkas. Alai ala ndang dison ahu ompung doli parlao ni namborunta parsimatupang. Umbahen na ndang pajumpang hita. Alai basa Tuhan i, dilehon ma pasupasuna tu angka berenta i. Marhite on bapa uda, tangkas pangidoanku tu damang. Ingkon na gabe sisada tangiang do hita. Sisada pangidoan tu Amanta Debata. Ni on pahompunta, berenta, borunta, helanta. I ma pangidoanku tu damang dohot dainang dison. Di haroromu mandapothon hami. Jala tangkas do jumolo hatahonon nami ama. Nangkin andorang dipasahat raja ni borunta tudutudu ni sipanganon tu hamuna anggi doli nami pinompar ni ompunta. Tangkas do hujalo hami sian upa suhut na jinalomuna i dilehon hamu tu hami. Jala nunga las roha nami marsaulihon i. Gabe ma damang, gabe hami. Sai tiurtiur ma angka dalan sidalananta. Dipasupasu Tuhan hita tu angka tingki na naeng ro. Laos dison mangihut sinamot na sinuhat ni borunta on tu hamuna, amongku. Dipasahat hamu tu hami hahamuna. Anggiat ma antong maminta mamasu Amanta Debata di pudian ni ulaonta sadari on. Digandahon pasupasu tu borunta, tu helanta, pahompum dohot boru. Asi ma tongtong roha ni Tuhan i. Sai lam martambatamba ma angka pasupasu ni Tuhan sijaloon ni borunta dohot helanta dison, pahompum dohot berenami. Jadi nunga mansai las rohanami, nunga tung sonang rohanami. Ro damang pasahathon sinamot na godang on, mansai las rohanami mangida hamuna anggi dolinami. Dohonon ma antong songon nidokkon ni natuatua: Balintang do i antong pagabe na tangkas tinabotabo. Arinta do amang gabe, ai nunga hita masipaolooloan. Emma tutu. Ai nunga hujalo hami amang sinamot na bolon on dipasahat hamu tu hami. On ma tingkinami naeng mangkatai dohot borunta dohot helanta. Di ho inang boru Guguk Billing. Pasia. On tubu di Huta Lontung. Dison bapa, didok natuatua: On ma pangintubu, ahu painundun. Ingot inang da, hatangkon da. Atik adong angka na hurang otik, lobi otik pangkataionmu on dohot berengkon, helangkon. So tung intor tu bapa on dipaboa. Tu ahu hatahon, ro ahu tongkin i mandapothon ho tusi. Da inang da, on ma pangidoanku. Di ho bere, na parjolo sidohononku, pangido ma tu Tuhan bisuk, asa diparbisuki ho. Dung mandapotmu bisuk sian Tuhan i, dung i pasupasuhononna ma, gandahononna ma angka ondeng di ho bere hasian. Amin. Nunga las rohanami, jala hibul tangiangnami. Sada rohamuna, dipasahat Tuhanta sangkapmu, I ma manjalo pasupasu parbagason ho sian bagas joro ni Tuhanta i marhite naposona. Ojahan na pinajongjong ni amanta pandita, i do ojakhononmu di rumah tanggam, asa gabe dapot ho na uli, sude angka pasupasu sian angka natorasmu. Bere hasian, ingot simatuam on, dao do di duri. Ndang alani sipatupaon, amang. Ndang alani sipatupaon. Holan hata i mandok, sehat do hamu, las rohana. Ingot i, amang, da. Las di ho, inang, boru hasian, dohot di helangku si Pakpahan. Paduahalihon on ma hami sahat tu son. I ma na mangadopi ulaon ni berenami dison. Dohononnami do dalan ni tangiangnami tu Tuhan songon hata ni natuatua. Asa andor hadungka tong on tanggo tu mali lombu. Andor hatiti tanggo tu mali horbo. Nang ho, inang, dohot ho hela saur matua. Tangkas pairingiring, tangkas manogunogu pahompu, sahat tongtong tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Asa sahat ma i na solu, sahat dibaen holena. Nunga tangkas hujalo hamu sinamot sian anggi dolinami, sahat hamu tong gabe, sahat ma tu bontean. Ulakhononku, amang, bere, ndang dohononku dison. Hot pe jabu i, hot marbulang-bulang. Boru ni ise pe on, tong boru ni tu, ndang dohononku. Ai borungku do on, ingot. Molo asing ho, ahu do aloman on. Amang da, ingot. Mauliate ma di hamuna angka ompungnami. Ompung doli, nunga dipasahat hamu, anggiat ma tibu dijalo Tuhanta tangiangta. Hatop dililiti andorna borunta. Gabe adong taruli hita di angka pasupasu. Mauliate, mauliate godang ma dipasahat rohanami. Pos roha ni damang annon, paima ro joujoungku, ingkon pasahatonku do tu damang. Asa tarida hita tong, na sada anak, sisada boru, di horongta na marhahamaranggi, botima, mauliate. Emma tutu. Jadi marsijalangan hami. Paboa naung sisada boru hami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Santabi ma amang raja, santabi ma inang, inang soripada, santabi di hamuna, ondang do sahuta, na ro tu pesta uju di anak nami on. Nunga angka helangku do ho. Tangkas pe ditangihon ho jala dibege ho hata ni simatuana. Songon i ho pe, borungku do. Alai gabe marbesan ma hita. Mariboto. Ai naek ma tingkatmu sian tingkat sada. Aduh, setengah. Jadi main muli. Tung songon dia pe, pature ma i dohot denggan. Jala tangkas do jolo anakku. Haholongan. Songon dia pangkaholongan tu angka berengki sude. Songon i do barangmu, ibana, paromani. Pos rohangku. Tangis do halak i sude mangkaholongi. Alana, ndang diparbagak na borungku, paromani. Ndang dijoba do tu cucu. Tangkas di abang na hinan, dongan samangodangku, dongan saparumaenku. Di hita do. Di moto do, apa sabar itu? Ompu. Sabar ma ho ate. Songon goar ni botokku, sabar ho namboru. Holas do rohangku. Ndang adong na so tarpatupa be bapa. Ah, be na tau. Molo tapasahat dirinta, dipatudu do dalan na pauli na denggan. Marolopolop do tondinta. Marlas ni roha hita sude angka jolma na torop. Tarlumobi ma pasangaphon tu Tuhan. Uli ulaon sadari. Dalan tio, lambok. Ndang adong hubege hutubu. Ndang adong hubege mandok damang. Mulai sian na mamungka hita na sogot di panangkok ni mata. Nangkok ma tua, nangkok hasangapon, nangkok ma hagabeon, hamoraon tu joloan ni ari on, tu sude angka pomparan. Ima tutu. Dison. Itongku, laengku, unang borong ni laengmu. Tangiang nami do pasu-pasu. I do balasan sian. Unang hita olo songon na dipandita i. Gabe sigar hata marhula na. Ingkon hot ma hita sahat tu suara mati. Itongku, laengku. Dison ulos pansamotan. Manang angka na uli muna, angka na denggan, ibotongku, nang tu angka pomparanmu saluhutna. Sahat tu nian, tu na so martua. Marpahompu di anak, marpahompu di boru, sahat tu na marnini, sahat tu na. I do hamoraonta. Molo hamoraon ni partubuan na tarlumobi. Alai anggo hamoraon ni hita angka na dua-dua, ianakhonta i do. Jadi hita do ni Debata ma angka. Dison na pasahaton nami. Ulos na ganjang. Sai ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas, ganjang ma umur ni ibotongku dohot. Ulos na hapal ma. Anggiat tu hapal tangan ni Jahowa mamasu-masu hamu. Jala ulos sitorop rambu ma. Anggiat di tangiang nami tu Debata. Lam ditambai ho pasu-pasuna, torop maribur ma tu joloan ni ari on. Ima angka pomparanna. Ima tutu. Asa dohonon nami ma antong songon na didok. Andor halumpang ma antong togu-togu ni lobu. Andor hatiti ma i togu-togu ni lobu. Pengpeng nang sarimatua ma namborungku dohot amangborungku sahat tu na saur matua. Pairing-iring pahompu. Sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Ima tutu. Sahat ma antong solu, sahat ma i tinogu di rondang ni bulan, sahat ma tu borta. Dipasahat hami ma antong ulos pansamotan tu laengku dohot ibotongku. Sahat ma hita antong saluhutna tu panggabean nang tu parhorasan. Jala leleng ma antong hita mangolu, tongtong ma diramoti Tuhan. Ima tutu. Di hamu parmusik nami angka lae. Pasahathon ulos pansamot ma hami. Baen damang ma lagu ulos pansamot i. tu ho ito pinaringot. Mangido tu Tuhan, marhite-hite ulos pansamotan. Anggiat baen pinarhorasan, gabe saur matua hita be. Anakki nunga gabe helaku, boruki nunga gabe parumaenku. Marsianjuan hita di angka na hurang, mature hita di angka na hurang denggan. Tamba siding ma parsadisian, saulahon ma holong na sian Tuhan. Tarabut ma holong na marsihaholongan, marpangurupi na tu dolok tu toruan. Ulos pansamotan, ulos na uli siganjang rambu ho. Pasahatonku ma tu ho aek silasaman, pasahatonku ma tu ho ito pinaringot. Dison boras ni boru, boras ni boru. Pasahatonku ma tu ho aek do, tai boto da. Asa pir ma inna pongki, bahul-bahul ma iba pansalongan. Pir ma tondi ni ibotongku, di joloan ni ari on, di juma, nang angka pansalongan. Horas ma di. Horas. Horas. Manang piga hali ro ho tu boru. Burju do angka hami. So tung mamilangi rohami hela. Ala muda pantas do umbahen marroha. On ma na dohot angka lae. Dohot barita. Pos rohangku di hela. Na tongtong saroha sapingkiran. Sapala nang di hongkophu, sapala nang di pinuntu. Haholongan. Molo hudebe surat hal pamasumasuonmuna. Mansai pauli ni. Di kuburu paulihonmu angka na mura. Paulihonmu angka na mura. Alai tongtong ho martangiang tu Debata. Asa sahat, asa dilehon pasupasuna i. Martangiang ma hamu marhite Tondi ni Debata. On do ojahan di keluarga. Jala on do sulusulumu di na hurang. Dalanmuna ma i nang di na. Asa dapot na nijalo hamu, dapot angka na dilehonmuna. Bengen di bagasan lapas ni roha, di bagasan dada, dapot haluaon ma sian Debata. Ndang adong anggo pasahat dirimu tu Tuhan. Asa dilehon na hombar tu angka pangidoan. So songon i ho boru. Molo sian danak sampe na balga. Alai na pe sasada ho boru dia. Ndang pola dipamangan omakmu ho tu angka danak. Godang marboru sasada dipasombu. Alai hupodai do ho asa gabe boru ni raja ho. Tu dia pe sirongkap ni tondi. Alai nga ro pe sirongkap ni tondi. Haholongan. Songon dia holong ni roham marnatoras tu bapa dohot omak. Songon i do baenonmu tu simatuamu. Sibaen ma tutu. Asa dapot ho angka na uli angka na denggan. Iya. Sude do marlas ni roha hita di bagasan sadari on. Tarlumobi nang Tuhanta nang angka jolma na torop. Angka hulahula sude. I ma naung manjalo pamasumasu pardongan saripeon. Nga hot be hamu sada keluarga. So ma hamu sian haposoon, hot ma nang di hatuaon. Iya. Adong hata ni natuatua. Molo habang inna siboru songon na tu. Molo sada sibaen muru, sada siboan dahi. Iya. Dison. Ulos hela ma goarhon ate. Anggo na mangulosi iba dohot tondimu Debata. Molo ulos diantusi hamu do parpanjangan ulos on. Tu ho ma hupaboa hela dohot tondimu. Goar ni ulos on ndang asal dibaen halak Batak. Adong do parpanjangan ni. Aha ma? Unang langgus oloi sipasimbar. Ima tutu. Ima ulos on. Mangulosi badanmu ma, anggo tondimu Debata do na mangulosi. Hot ma keluargamu tutu na nari. Tongtong do boanon nami tangiang. Burju-burju hami dison. Angka bapa godang dison, angka namboru, inang-inang. Na tama tulang, tulang, na tama bapa, bapa. Na tama namboru, namboru. Ise pe marsaor. Alai ingot tong ulaon. Da, pos do rohangku boru da. Ate, songon i nangkin laku ate. Dison naeng pasahaton nami. Asa sahat ma na uli, sahat na denggan. Dohonon nami ma tong sidohonon ni situan. Arirang ma tong di ginjang, panggomgoman ma di toru. Badanmuna ma tong na so laos sirang hela dohot togu. Tondimuna i ma marsigomgoman. Ima tutu. Asa tubuan laklak ma tong hamu tubuan sikoru. Tubuan anak ma hamu tong tubuan boru. Donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Ima tutu. Asa sahat ma i na tong solu, sahat ma i rorang ni bulan. Ditogu ma i sahat tu boru. Dipasahat hami ma ulos tu hamu na dua. Sai sahat ma antong panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Jala leleng ma antong hita mangolu, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Di hamu parmusik nami. Gabe, gabe, amang. Pasahat ma hami, amang. Baen damang ma musik na hombar tusi. Gabe ma ho boru, rap dohot edanki. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, mardongan tangiangki. So ma ho sian haposoon. Hot ma ho di hatuaon. Sadari on manjalo pasupasu sian Tuhan i di gareja i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap dohot